Tus no nws yog ib tug neeg nuv ntses na. Nej ntsia kiag sab tom no mas ntses pawg lug xwb na. Tab sis sab tom no mas tsis muaj txog ib tug ntses li los nws yeej tseem nuv nws ntses tom no. Nws tus npev mas nws yeej coj mus tso sab tom no nkaus nkaus xwb. Yuav nyiam tiv tshav tiv nag ib hnub ib hnub los nws yeej tsis tig hloov chaw li ntag. Koj yuav nyiam tso sab tom no lawm ib hnub los koj yeej tsis tau ib tug ntses vim tias sab tom no tsis muaj ntses. Piv txwv yooj yim kiag hais tias yog koj tsis kam hloov pauv koj tus kheej txog txoj kev khwv nyiaj li na, es koj niaj hnub niaj hnub mus ntim su zias mus pob zog, mus pob zog ib hnub ib hnub ib hnub mob duav tas los txog ntua tsev noj mov pw tag kis. Hmo ntawd koj twb xav hais tias hmo ntawd koj yuav pw koj twb xav tias tag kis leej puas muaj leej twg ntiav kuv thiab ne, rov qab mus ua zog dua no xwb. Lub neej koj yuav ua zog mus tag tiam. Lawv hais tias, lus Mis Kas lawv hais tias, qee zaum yus yuav tau hloov chaw na. Qee zaum yus yuav tau hloov chaw vim txoj kev uas ua siab ntev, niaj hnub zaum tos niaj hnub ua qhov qub xwb, nws yuav ua rau koj tsis muaj hnub hloov tau koj lub neej. Yog li ntawd koj yuav tsum tau hloov chaw na, koj yuav tsum tau hloov chaw. Ib yam nkaus li no los Medfive lawv tias txoj kev uas no ua siab ntev niaj hnub ua qhov qub tas mus li, luag tej yaum koj ua lag luam zoo zoo los luag tej twb nqa nyiaj lawm txeeg qas phav dollar los koj yeej tsis quav ntsej kawm, koj tsis quav ntsej hloov koj tus kheej os. Koj niaj hnub mus ua luag zog luaj nroj. Ib xyoos dhau mus los koj tseem luaj nroj li qub xwb. Koj sim ntsia kiag hais tias daim duab no kiag sab no yeej tsis pom txog ib tug ntses hlo li los nws mas rau siab ntso li ntag, tsis tig qhov twg li ntag. Pov npev tas zaj tas zog rau hauv no xwb tsis muaj ib txog tus ntses. Tag hnub los koj yeej tsis muaj ib tug ntses noj koj tus npev li na. Sab tom no mas ntses mas pawg lug xwb tiag na. Qhov no yog ib qho yus yuav tsum tau hloov yus tus kheej. Piv txwv li daim duab no, piv txwv li daim duab no, tus no nws lub mas kheej kheej na, tab sis thaum ntej nws kuj pluav pluav ib yam thiab os, pluav pluav ib yam li cov no thiab os. Yog pluav pluav li no mas nws thawb nyuaj nyuaj na, tab sis nws tau siv rab riam no na, nws tau siv rab riam no na, coj los muab nws lub tws tag thiaj li ua zab ua zuav rau qhov no, nws lub kheej kheej ces nws dov yooj yim no na. Cov no mas nws tsis kam hloov nws tus kheej, tsis kam kawm li lauj. Nws tsis kawm li nws mas thawb tas zaj tas zog xwb. Ua plaub fab no ces thawb nyuaj nyuaj na. Ces tus no yog tus tsis kam kawm li os, luag tej kom los kawm los nws tsis kawm li, tias nqis npe rau hauv Medfive daus lawm ces tsis tas kawm li ntag, yaum tsis tau neeg los kav liam li ntag. Tos cov me mas cuam rau yus thiab, tsis tas li ntawd mas tos cov no lawv thawb thawb lawv lub mus kawg tod lawv mam los thawb koj pob tw no ces yeej mus txog tab sis txog qeeb qeeb na. Ho tus no mas nws muab nws cov tws ces kaum tas lawm ces nws lub kheej kheej ces nws dov yooj yim na. Ces piv txwv tias peb ua lag luam Medfive daus no los peb yuav tsum tau rau siab kawm kom peb paub kas tab laj, rau siab kawm kom peb nkag siab hais tias lub lag luam Medfive daus no yog ua txog dab tsi tiag, koj thiaj li paub mus yaum phooj yaum ywg qhia lub lag luam rau lawv. Thaum koj qhia lub lag luam koj nkag siab txhua tsav txhua yam lawm, koj paub tau hais tias lub lag luam Medfive daus no ruaj khov npaum li cas lawm, kev tau nyiaj zoo npaum li cas lawm no ces koj tau nyiaj ceev ceev tas zog ces piv txwv kiag li tus no ntag los mas, luag ntxhi xwb los mas. Qhov no yog ib qho kev hloov pauv ntawm yus lub neej cov phooj ywg, es txhob ua tus tsis nyiam kawm, txhob ua tus tsis quav ntsej yuav tig koj tus kheej li. Nrab qaum ntawm koj nrab qaum mas ntses pawg lug xwb, ntawm koj xub ntiag mas tsis pom txog ib tug hmob ntses li, los koj yeej tsis nyoo tig koj lub xub ntiag mus rau sab tod pov npev sab tod li no na. Qhov no yog ib qho uas peb ib txhia uas tsis kam hloov koj tus npau suav, tsis kam pauv koj tus npau suav li. Koj niaj hnub hais tias kuv yuav tsum yuav lej tas mus li xwb ntag, tej nyuag lag luam no kuv tsis ua li ntag. Rau siab ntso yuav lej tas zog tas zog, hnub no tsis raug los tag kis yuav dua, tag kis tsis raug yuav dua. Koj yuav tsheej xyoo yog koj tsis raug lej ces koj yeej tsis raug lej ib sim neej. Tab sis yog koj ho hloov los mus ua lag luam me, tej zaum koj yuav tau nyiaj ntau tshaj qhov koj mus yuav lej lawm thiab no na. Qhov no yog qhov kev hloov tus kheej na, cov phooj ywg. Mas yog li ntawd, ib qho kev ruaj khov nyob rau hauv peb lub lag luam Medfido, pib kiag los ntawm koj lub taub hau miv ntag na. Peb los ua lub lag luam no, peb yuav siv lub hnab nyiaj taub hau miv. Taub hau miv no yog ib lub hnab nyiaj lawv hu tias nyiaj crypto na, nyiaj crypto, ntim cov nyiaj huab cua, nyiaj qaum ntuj no ntag mas na, nyiaj qaum ntuj. Lub hnab nyiaj no lub npe hu ua MetaMask na, yog lub hnab nyiaj lawv qhib los mus rau neeg ntiaj teb no siv, khaws yus tej nyiaj huab cua cia rau ntawm yus tus kheej, nyob ntawm yus lub xov tooj, nyob ntawm yus sab tes, yus yuav rho siv thaum twg los yus yeej rho tau sij hawm, txhua txhua lub sij hawm, tsis muaj leej twg yuav tuav, tsis muaj leej twg yuav chwv tau koj cov nyiaj nyob hauv no li. Txawm lawv tuav kiag koj lub xov tooj ntawm tes lawm los lawv tsis paub txog koj tus laj hav nkag rau hauv koj lub hnab nyiaj no ces lawv yeej tshawb tsis tau, lawv nyiag koj lub xov tooj mus lawm los lawv yeej rub tsis tau koj cov nim no nyiaj no los siv li no na. Mas kuv hais rau nej txhua leej txhua tus cov phooj ywg, nej leej twg xav paub hais tias lub hnab nyiaj taub hau miv no yog qhib xyoo twg los rau neeg ntiaj teb siv lawm no ces nej tsis hais tus twg li ntag na, meb tes tus meb loj hauv no tag nrho txhua leej txhua tus los xij peem sau ib lo lus rau hauv no hais tias lub hnab nyiaj no ua los tau, qhib los tau tsawg xyoo lawm, qhib los tau tsawg xyoo lawm, kuv muab kiag 5 dollar rau ntag. Qhib los tau, kuv suav kom txog li 5 xwb ces sau na, sau tus lej xwb hais tias lub hnab nyiaj no siv rau neeg ntiaj teb siv ntim nyiaj huab cua no tau tsawg xyoo lawm na. Ib, ob, peb, ok, plaub, tsib, ok. Kuv muab 5 dollar pub kiag rau tus lub npe hu ua tias Tsim Nuj Xyooj no na. Ok, 8 xyoo lawm na, 8 xyoo no lawm. Yog li ntawd ib pliag xa koj tus lej kab paus tuaj, kuv muab 5 dollar rau koj.